Tallinn Euroopa rohelise pealinnana on keskendunud 4 fookusteemale. Nendest üks, kuidas muuta Tallinn kaasavaks linnaks. Hetkel me viibime Kaarli puiesteel Tallinna kaasamiskeskuses, mis ongi loodud selleks, et kaasata inimesi linna planeerimisse. Praegu me näeme siin alles fotosid, aga peagi tuleb siia palju ägedat tehnoloogiat, mille abil saavad inimesed ise kaasa rääkida enda elukoha paremaks muutmisel. Näiteks hiljuti on saanud inimesed öelda sõna sekka Klindipargi ja Putukaväila loomisele. Iga-aastase kaasava eelarvega on sündinud palju toredaid projekte üle linna. Nii, ja siin ongi meil kaasava eelarvega loodud Löwenruu seiklusrada, mida inimesed tahtsid 2020. aastal. Ja nüüd mängivad lapsed siin igapäevaselt, arendades oma liikumisvõimekust ja veetes aega värskes õhus. Kui süda ja mõistus soovivad rahu ja vaikust, on Kristiines võrsumas Jaapani stiilis minimets, mille keskel saavad järgnevatel aastatel kõik linlased jalutada ja tunda ennast loodusega harmoonias. Ka see on kaasavast eelarvest loodud. Selleks, et Tallinna põlisloodus soiku ei jääks, on linn koos kohalike elanikega korraldanud talgud Pääsküla raba taastamiseks. Ja siin me saamegi tutvuda, milliseid töid on vaja teha raba kaitseks ja taastamiseks ja muidugi ise kõiges kaasa lüüa. Ka mujal Tallinnas saavad inimesed ise talgutel oma elukeskkonda paremaks muuta. Nagu näiteks siin Putukaväilal panid ettevõtjad, disainerid ja Tallinna inimesed oma pead kokku ja käed külge ja sündiski selline linnaruumi kunst nagu põhukabel ja roo. Talgutel on kohalikel elanikel võimalik üksteisega tuttavaks saada ja koos kogukonnana midagi ette võtta. Seda samuti erinevates Tallinna kogukonnakeskustes, nagu praegu siin Kopli 93. Tallinlased on hoolsad, et nende kodu ümbrus oleks alati puhas ja korras. Näiteks käime me maailmakoristuspäeval, korjame loodusest kokku iga väiksemagi suitsukoni, mis sinna mitte kuidagi ei kuulu. Eriti tähtis on see, et puhtad oleksid kõik meie veekogud. Meie kõik saame panustada looduse korrashoidmisesse ja linnaruumi arengusse. Ja seda üheskoos.